Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүм. Былыр-былыргыттан сылгы ититинэн дьарыктанар саха дьоно Дьөҥөйтөн төрүттээх айыы оҕотун сылгыны атын дьиэ сүөһүлэриттэн ойуччу туталлара, киниэхэ сүгүрүйэллэрэ, кинини ытыктыыллара. Бүгүн Борис Береганан өбүгэтин үгэһин утумнаан тута сылдьар сайыннары-кыһыннары биэ ыыр үлэ киһитэ 2026 улахан бириэмийэ лауреата Марк Прокофьевич Лиханов Улахан Алаас диэн бааһынай хаһаайыстыбатын сиригэр отурар кэллибит. Дьэ, үтүө күнүнэн Марк Прокофьевич уонна Арсен. Дьэ, бу бааһынай хаһаайыстыбатын эһиги улахан алаас тэһиргитэр хаһаҥыта тэриммикити. Оттон тоҕуон сылларга хопхуостар ыһыллыахтарыттан ылытыттан биһим эмиэ там эмиэ бааһынай хаһаайыстыба тэриммиппит улахан алаас диэн. Бу биһи олоро сирби билиим бу манан баазаҥ бит төрүттэрбит сирдэрэ. Бу дьиэ буллаҕына 1660 сыллаах дьиэ бу манна булла мин хос туппут дьиэтэ. Манна биһиттэн билигин хай-хат диэн кылгыланан олоробут. Дьэ бу көрдөххө даҕаны бэрт бигэ тутуулаах олус үчүгэй маһынан тутуллубут эбит. Ол хос эһэҥ бука кыанар киһи эбитэ буолуо. Аата кинилэр кыанар дьоннор хэнэх. Билиҥҥи туругунан төһө сылгылааххын, төһө биэлээххин? Билиҥҥи туругунан биһиэхэ сүүсчэкэ сылгылаахпыт, онтон хеттон аҕыһа биэ. Быйыл төрүөх хайдаҕый? Төрүөх быйыл мөлтөх дии хаһыат. Былырыын 65 кулун ылбыт боллохпуна билигин ол аҥаарын эрэ ылабыт. Ол туохтан буолуй? Ол основном туохтан быйыл хаас туохпут хааспыт уһаан биэрдэ, тылырам биэрдэ уонна олох хара хапсыыр буолла дии. Дьоҥҥо барыта от мас тиийбэтэ. Ол курдук биһиэхэ эмиэ от мас тиийбэтэ. Ол онно сибээстээн дии. Бу билигин даҕаны бу аҕыйах хонно күөх оппут таххыбыта. Дьылбыт олох хойутаан иһэр. Хэтте хас хонук хойутаан иһэр мин билетен. Былырын боллаана бэс ыйын түөрдүгэр манна ити бу кулун ньургуһуна маҕан хэбэккэ буол олох хонуга билигин боллаана диэти бу хаҥарды бээ хаҥаттыллара күннэттэн тыллан эрэр. Ити дьыл-дьыл арастаах тилэрэ кыдьык быһаахты. Ол гынан баран быйылгы сааска халаан ута эйиэхэ хайдах таҕыста? Хааска халаан уута үчүгэйдик кэллэ. Орто ходуһа уута баар. Онтон биһи ымньанаммыт эрэх турах курдукпут. От үүнүүтэ баар буолуоҕа дии саныыбыт. Билиҥҥи кэмҥэ бу төһө биэни ыһыдьан бу сайыҥҥы кэмҥэ? Ыам ыйын сүүрбэ биэһиттэн хаҕалаабыппыт. Онно буоллаҕына уонтан тахха биэни аҕала сылдьыбыппыт. 15-и. Онтон от кыайан үүммэккэ биһи кинилэри сэттэ биэни таһааран кээстибит. Билигин буоллаҕына аҕыс биэ хаалла. Аҕыс биэни үһүддүбүт. Бу туох аҥаардас эбиэһинэн аһатан үүт ылыахха диэтэххэ ороскуот элбэххэ. Эбиэс тебеккэ эбиэскэ хантан ылаҕын? Эбиэспитин буллатан куораттан ылабыт. Эбиэспит эбиэс олох былырын боллаҕына эбиэс аҕыс тоҕус мээк буолла быйыл балтара тыһынча. Ол көстүбүтэ баһыыба үөрүү үөрүү. Ити ыргын көрдүбүт ыр аппаратын ырабыккын электричество уота уоҕа битти. Аатын уоппут Хайда уоттан олороҕуна манна? Уоппут суох манна биһиттэн генераторынан олоробут эмиэ те оросхуот Ити генератор манна өлбөх бензин иһиир. Отон быйыл буоллаҕына улуустар Сергей Геннадьевич олох манна кэлэн көрөн хайыы иһиллибитэ хаһаайыстыбаны быһаас уонна биһээт уоту тардыахпыт диэбитэ заявлениеҕын иин барытын аҕал диэбит онно заявлениены барытын биэрбитин онтон быйыл кэтэһэбит тардаллар ини эрэнэбит Аллапаабы. Билигин бала бу дьэ манна кылга киирдэххэ бу кытта ылыллар бородууксуйалар туһунан таҥас-сап. аһа-үөлэ тириититтэн туоҕу ордук оҥостоллор эбитэбит? Дьиҥинэн тон өбүгэлэрбит олох былыр-былыргаттан хылгыннан олордохтор диэхтэ. Даже биһиги бу туттар хэппит, хэбиргэлбит, ыһыахпыт туохтара иһитэ хомуоһа бүтүн хылгыга туохтур. Онно барыта туһа туһара. Барыта туһаҕа тахсыахтааҕа. Да, билин то бөгөлөрбүт буоллаҕына ол сиэлинэн, кутуругунан сэтии быа өрөн илдьэ сылдьаллар. Барыта кини кини сэтии быа тириитин таҥастаан тириигин этин сииллэр. Билин биһи тугун буоллаҕына үүтүн буоллаҕа кымыстаан кыһыннары хайыннары иһэллэр, ол иһин доруобай чэгиэн сытньаллар. Дьэ бу билин самаан сайыммыт хаамай үтүө күннэри үктэнэн сылдьабыт сотору үрүҥ тунах ыһыахтар саҕаланыахтара. Билиҥҥи күҥҥэ төһө лиитэрэ кымыс бэлэмнээтигит? Ото ыһыахтар уже хаҕаланнылар. Бэс ыйын уже бастакытыттан буолбута. Бүгүн ити уолум сүүсчэкэ литрэ кымыһы киллэрдэ куоракка доставкалы үүт эт маҕаһыыҥҥа буолла төрдүнчэ биэһинчэ литрени уонна буоллаҕына туохтан тэрилтэлэринэн түҥэтэлиэхтээх аха. Отон бүгүҥҥү күн туругунан буоллаҕына 802 литрэ кымыстаахпыт. Бэлэм. Бэлэм. Биһиги хаамай туох сүрүн туохпутун кымыспыт объемун Туймаада ыһыаҕылар. Мээриэлэ. Онно киллэр буоллаҕына 700-800 литрин ылааччылар. Икки күннээҕи ыһыахха. Ото биһи бэйэбит улууспут геннер буолла быйыл буоллаҕына иһин балайда тугу кымыһа хакаастаатылар. Былырыын иллэрээ сыл 6-10 литрин ылар буоллахта быйыл 210 литрин хакаастаан ылараллар. То ол продукциялара маан болуоҕа, онно өссө даҕаны сүүрбэ биир чыһылабыт ыраах дии. Дьэ, чоно бу биэ ыһынынан, чуолаан биэ ыһынынан хаһааҥҥыттан хаһыс сылтан дьарыктана барбыккытый? Хайдах хаҕалаабыккытый дьэ маны? Хаҕалааһыным былаана аҕам колхоз совхоз кыладыпсыыга этэ. Эппитэ. Мин ону хайыны быһа өлбөхтө кымыһы буккуйбут киһибин. Оҕолор хөтөлүү мин буоллаҕына хөрүүн ампаарга киирэн дьэ тугунан кымыс хамсатар диэн баар былыргы мас туох. Ол онон дьэ хамсат да хамсат, хамсат да хамсат. Ону үөрэнэн хааллым. Онно аҕам да кымыстыыр этэ, куруутун кымыс таһааран түҥэтэр, кымыс тарҕата, кымыс атыылыыр, үтэһэлээх эт оҥорор. Иннэ бүтүннүүтүгэр маннык кыра эрдэхпиттэн батыһа иһэн көрөн ону үлэлэтиһэр этэ. Мин билим бу сиэмин Арсены илдьэ сылдьабын. Кини миигин көрө сылдьан манна барытын тыынаах магнитофон курдук, видеокамера. Барытын уста көрөн уста илдэрэ. Кинилэр биһиги кэнниттэн кинини хаҕалыахтара булла. 2000 уҥуохалаахтартан биһи крестьянскай хаһаайыстыба буолбуппут. Онтон буоллаҕына 2011-тэн уже биэлэрбитин ыан барбыппыт. Онно бу түөрт биэс сыл аҥараа өттүттэн буоллаҕына бу харай туттубуппут. Уонна онтон ылата 4 сыл аҥараа өттүттэн ити автодойканан ити. Били этэргэ дылы наши корабли бороздят космос. Казактары, башкирдары, ололору кинилэри үтүктэммит биһиги ити электрическэй туох дойкалыммы хакаастааммыт хоҕуруттан оннулан тутта сылдьыбыт. Олох үчүгэй, олох ынньалаҥ. Хылгылар даже бакайлаабаппыт да хайааппыт даҕаны ити көрдүгүт дии. Быйыл не ити аҕыс биэттэ буоллаҕына үс быйыл хаҥа ыанар биэлэр балла. Итилэр оло бакайлаппата тураллар. Это хайда үөрэтэҕит ити дьэ хаҥа ыанар биэлэри? Киһи киһиттэн үөрэнэ, сылгы сылгыттан үөрэнэ. Ол курдук били ыана илик биэ иннинэ ыанар миэни киллэрэҕин, онтон ыамматтаах биэни киллэрэҕин. Быйыл хаҥа үөрэнэр. Ону көрөн кини эми үөрэнэр. Батыһар. Кини көрөр. Көрөр. Кини хамсаабат, мин эмиэ тоҕо хамсыахпыный дии туран биэрэр. Ат ити ыанар сирдэрин хааччаҕын хайдах оҥорбуккутуй? Олус үчүгэй табыгастаахтык тимиринэн оҥорбуккут эбит. Ити хааччаҕы барытын уолум оҥорбута, бэйэбит оҥорбуппут. Уолум көрөн бүтүн сваркалаан хайаан бүтүн чисто барытын барытын бэйэбит. Сарсыарда хас чаастан бу үлэҕэ саҕаланар ыамҥыт? Ото бии сарсыарда үлэбит чааһа 4 чаастан хаҕаланар. Манна киирэммит кулуннары биэлэртэн, ийэлэриттэн арааттыыбыт. Ол кэнниттэн буоллаҕына Диэбитэ таххан чэйдээн бараммыт дьэ тоҕус аҥаарга тоҕуска манна дьэ канимбаада дьэ баар буолабыт. Онтон дьэ уонтан тоҕус аҥаартан дьэ хаҕаланан барар. Киэһэ алтаҕа хэттээр лыһыйдьабыт. Билигин билигин кэмҥэ билигин туох биэсти ыыбыт. Бу иннинэ буоллаҕына хэттэлиити ыыһыйдьыбыппыт. Билигин арый Син хаппааһырдыбыт курдук, син балайда кымыстанныбыт, туоннаны кыайар кыайбат. Бу биир биэ төһө үүтү биэрэрий ыйдаҕына? Атын ол биэтиттэн тутулуктаах. Сорох биэлэр буоллаҕына биир ымҥа балтараа килиэни биэрэр, икки литерни кытта биэрэр биэлэр бааллар. Основном ортотунан биирдии литерини биэрэллэр. Дьэ билигин самаан сайын саҕаланан үрүҥ тунах ыһыахта саҕаланан эрэллэр. Биэ төһө кымыс бэлэмнэнэн эрэрий? Оннук билин уже хамаан сайыммыт хааллаан, ыһыахтарбыт ыһыллан эрэллэр. Элбэх баайы 205 литрин ыллылар, Ньүрүҥгигэ кытта тиийэ ыллылар. Уус Алдаҥҥа эмиэ тиийэ ыллылар, нэһилиэктэр, иннэр, Ньүрүҥгири куорат ылла. Биһиттэн где-то туох курдук 802 литрин уже бэлэмнээн бэлэм турар. Били атыыга бара турар. Хакаас элбэх. Бу бэс ыйыгар буоллаҕына үстэн тахса тонна хакаастаахпыт. Аҥаардас биир Арсен, эн ханнык оскуоланы бүтэрдиҥ уонна билигин хаһыс кылааһы бүтэрдигиний? Мин АИ кыһатыгар үөрэнэбин уонна иккис кылааһы бүтэрдим. Бу эһээҕэр хаһыс сылын көмөлөһөҕүнүй уонна тугу гынаҕыный манна? Тоҕус ааспыттан эһээҕэ көмөлөһө дьарык уонна онно бастаан кымыһы буккуйар иннэтин кымыһы кутаргайын көмөлөһөр этим. Оттон билигин билигин уже манна кэлэммин биэлэри үүртэлиир аһатар буолбутум. Тугунан аһатаҕыный биэлэри? Эбиэһинэн. Бу биэлэр төһө майгылара хайдах хамнаҕастар дуу? Сымнаҕастар. Манна үлэлиир хайдах ылса манна тэһийэҕин да? Наһаа үчүгэй. Маладьыс түүтэ киһи буолар эһэм туйаан хатарыҥын, курук бу сылгыга ыстаҥын, кымыһы иһэн улаатар доруобай киһи буола улаатар дуу? Биэтон көмөбүт диэн туохха көмө көрдөбүт улуустарбытыттан граҥҥа киирсэммит дьиэбит тэлгэһэтигэр алта да биэстээх туох сыах туттубуппут кымыс көннөрө сыах аныгы туохха ирдэбилгэ эппиэттиири оҥостубуппут онно хэттэ үс биэһинчэ тыһыынчаны ылбыппыт онтон ол суммата дигинэн кыра этэ онно бэйэбит буоллаҕына 500 тыһыынчаны угаммыт мөлүйүөн 300 курдук суммалаах буолан таххыбыт Асыаххыт. Асыахпыт дөссө бэйэбит тутаммыт бэйэбит туппуппут дьоҥҥо туттарбаккабыт. Бу дьэ кымысчыттар саха сиригэр маннык кыһыннар айнары биэ ыыр кымысчыттар төһө элбэхтэр биэ ыаччылар. Мин билэрбинэн түөппүт. Хаха эрдинэ. Мин баарбын, Кымыс Байбал баар, уонна буоллаҕына Уус Алдаҥҥа Турантаевтар бааллар, уонна буоллаҕына бу туохха Кэҥкэмэҕэ Бүлүүскэ тракка Сидоров Бииктэр баар. Кинилэр төһө биэни ыллар бу? Кинилэр оттон биһитинээр аҕыйаҕы ылла. Биһи холобур билигин уонтан тахха ыйын биэни ыыр буоллахпытына хайын кыһын буоллаҕына алтаны ыйын ыыбыт. Тоҕо диэтэргин кинилэри олох кыһын ханна да таһаарбаккын, хааччахха олох хаайан тураҥҥын оҕолорун кытта бэйэтин аһатан туран ыыгыннаһа. Кыһын өтө бытархан тымныыга эмиэ ыытта. Аа биһи бытархан тымныы биэһин түөп буоллун 6-10 градус болду төйдөн таххан буллун олох тохтолох күн аайы ыйбыта. Ото биэм туга эмиэ үлүйбэт токин. Биэм ийэ хаһан да үлүйбэт. Эни ол айылҕатын бэйэтэ оҥоруута. Өбүгэлэрбит буоллаҕына хаһан даҕаны ноябрьга туохха сэттинньигэ хаһан да кулуну араарбаттар. Кулуна кулун тутарга араараллар. Ол иһин кулун тутар ый диэн хаас. Ону кинилэр манна круглогодичная нуучалыы така эмэһэллэн кулуннара. Бу эһигини кымыс оҥорооччулар уонна бу биэ дьону өйүүр туом тэрээһиннэр буолаллар да? Оттон биһи биир тэрээһиммит эрэ баар. Бу Туймаада ыһыаҕар буоллаҕына ити агрохолдинг Петр Семенович кини күрэх тэрийэр. Кымыс күрэҕэ. Бу билигин бүгүн телефоммар ити туга оромна тэрээһин күрэҕин условията кэллэ. Бүгүн мантан киһи ааҕыым. Уже быйыл 11 төгүл буолар. Ырааппыт эбит. Ырааппыт, аха. Бирииһэ барыта хаччы болар. Бастакы миэстэ 300 тыһыынча, иккис миэстэ 200 тыһыынча, үһүс миэстэ 105 уоннаттан уонна барыларыгар поощрительнай биир ол даҕаны иһин үчүгэй телевизор диэн диэн наһаа куһаҕан оһох. Эһиги хаһыс төһөтө кытынныт ити конкурска? Биһи буоллаҕына ол тэриллиэҕиттэн кытта сылдьабыт аха. Түөрт төгүл 25, 24, 23, 22 сылтан инникибитин иннибитин биэрбэккэ сылдьыбыта. Бастаан иһэбит. Бастаан иһэбит. Итиннэ тугу көрөллөрүй? Итиннэ буоллаҕына там хаамай көрөн диэн тугун кымыс хаачыстыбатын. Аха. Манна кислотнаһын уонна үүтүн састаабын төһөлбөх бии үүтэ баарын онун көрөллөр. Онно улахан комиссия доктордар, профессордар көрөллөр. Уонна дьэ ситиһиилэрэх тыпча атын үлэлэргэрэн уруккута ытыты хасты үөрэхтээх бу хири кытта агроном этим диэтиҥ. Агроном этим. Дьэти үлэҕинэн уонна туох ситиһиилэрдээххиний? Это араас кэми аастаҥ Эбэскэй былаас эстиитэ, бу ырыынак кэмигэр киирии, ыһыллыы-тоҕуллуу да кэмнэрин ааһан бу билигин атахыта туран турбут хаһайыстыба буоллаххыт. Оннук. Ото Сэбиэскэй былаас саҕана манна Өктөм холкуос муҥутаан олордоҕуна үөрэхпин бүтэрэн кэлэммин агрономнум үлэлээбитим. Онтон буоллаҕына манна туохпар төрөөбүт дэриэбинэбэр Чапаевка бригадирынан анаабыттара. Онно кэлэммин биир сыл чемпион бригадир буола сылдьыбытым. Сир бригадирэ да? Аха, хонуу бригадир. Хонуу бригадир. Чемпион бригадир болу. Онно республика бастааммыт үрдүк үүнүү отуламмыт икки төгүл туоҕунан министр грамотын ыла сылдьыбытым, дипломун ыла сылдьыбытым. Уонна хаста даҕаны матасыыкыл фондаларынан туохтана бириистэнэ сылдьыбыппыт. Дьэ итиччэхтэ бу манна кэтиилээхини төрөппүттэрин туһунан, аҕаҥ ийэҥ туһунан аҕыйах тылла этэр. Ийэм буоллаҕына Нөмүгүттэн төрүттээх, аҕам буоллаҕына манна Өктөм төрүт олохтоох. Аҕам онтон колхоз саҕаттан туохха холкуос саҕаттан манна тугунан кладовщигынан үлэлээбит киһи колхозка, совхозка үйэтин тухары диэххэ сөп. Онтон ийэм буоллаҕына эмиэ туохха холкуоска осеменаторынан эмиэ икки төгүл республика чемпион осеменатор буола сылдьыбыта. Эмиэ икки төгүл массыына фондаларынан наҕараадалана сылдьыбыта. Дьэ, Марк Прокопович бу дьиэ кэргэни туһунан, кэргэниҥ, оҕолору туһунан ахтан кэпсээн эсэр. Кэргэним Лихана Людмила Ивановна диэн Ньурбаттан төрүттээх. Бу Чапаев лицей интернатыгар үлэлиир. Үс оҕолоохпут, икки кыыстаахпыт, биир уоллаахпыт. Улахан кыыспыт быраас, кыра кыыспыт буоллаҕына библиотекарь, иллэр куоракка олороллор. Уолум буоллаҕына Лиханов Антон диэн бу манна биһиэттибит олорор, билигин кини манна биһиги хаһаайыстыба тутаах мин правая рукам диэх бары ыаллар. Хэттэ иһиннээхпит. Оттон биһи ийэбит көстүбэт фрон үлэһитэ диэххэ сөп. Мин бу хасыарда түөрт чааска туран баран хаалбыт киһи дьиэҕэ улахан туох да туһам суох хэптэ. Кэлэммин аһылыкпын ылан бардым, киэһэ бэлэм аһылыкка тиийдим. Уонна ол киэһэ бараммыт кымыспытын куттубу хайаатыбыт, ол төһөлөөх иһити хомуоһу киттитэрби хайыыбы боло ол сыах иһитин хомуһун хууйааччы, муостатын хууйааччы, тарааччы, дьиэ тиэргэн иһин киэргэтээччи, оҥорооччу, бэлэмнээччи кини. Бу кэргэниҥ тыылыҥ үчүгэй буолан отэһигэр дьоннор уонна бу уолаттар сиэннэр бары манна бигэтик үлэлии дьаабы. Оннук кинилэр көмөлтөлөрө, ол кинилэр көмөлтөрө балын мин бу барыта ситиһиим барыта кинилэргэ. Дьэ, эйигин мин ыччат дьоҥҥо үтүө сүбэһит, наставник курдук билэбин. Уонна бу хас сайын аайы эйиэхэ сиэннэриҥ кэлэн көмөлөһөллөр, үлэлэһэллэр, өссө хамнастыыбын диигин. Хаһааҥҥыта оҕолоргун сиэннэргин үлэҕэ сыһаран барбыккыный? Отон бу кымыстыахпыттан ылда дьэ 2010 сылтан олу батыһыннара сылдьаммыт дьэ бэйэбитин кытта дьайдыбыт сэттэ иһиннээхпит. Онтон буоллаҕына ити биэс улахан бары үлэлииллэр. Икки ол десант дьонноро. Онто олор даҕаны мээнэ олорботтор, олор буоллаҕына бу киэһэ кымыс кутарбытын манна бу эчикиэккэлэргэ дааталары туруораллар. Ол сенни ол кыралар да? Кыралар аха, десант дьоно аха. Даата туруорааччыны сылдьаллар. Онтон бу улахаттар буоллаҕына Арсен бу манна же төрдүс бэһис сылын үлэлии сылдьар. Ула кыра эрдэҕиттэн эмиэ инник кыра даже десант саҕаттан эмиэ даата туруорааччыта билин билин араангата үрдээн иһэр аха. Оттон улахаттарым биликки улаханым буоллаҕына билин экзамен биир тохсус кылаас биир быйыл оскуоланы бүтэрэн онон олор хин биир үлэлии кэлиэхтэрэ. Уонна тын аҥара эми кыраларбыт эми үлэлэһэллэр олор туохха лааҕырга сылдьаллар диэх. Лааҕырдар бүттэ үлэлиир. Онтон киэһэ аайы иһин биир биһэт кымыс кутарбыты сыахха кэлэн көмөлөһөллөр үлэлэһэллэр. Оччо бу дьиэ кэргэнинэн бары үлэлиир туох? Аа, дьиэ кэргэнинэн бары күргүөмүнэн үлэлиибит диэх хаһыпаа. Биһи оттон билигин оҕолорбутун, сиэннэрбитин, кэлэр ыччаттарбытын ити аныгы омук астарыттан тэйитиэхтээхпит лимонадтан. Биһи төрүт аһылыкпыт тиму кымыс буолла. Хаамын доруобуйа туһалаах бу кымыс. Ону олох аҕыйах дьон билэр хэптэ. Оттон бэйэҥ да этээҕин өрүү бу кымыс күннээҕи аска киириэхтээх диэн. Күннээҕи аска киириэхтээх олох. Аха. Даже мин бэйэм ханыырмынан туохха закрытое учреждение школаларга детсадтарга да иһэрдиэххэ сөп. Өссө ону таһынан өссө спортсменнарбытыгар ити триум ыйым курдуктарга ити эрчиллээччилэргэ олох булгуччу. Быйыл былыр өбүгэлэрбит этэллэр этэ кымыс туохтар боотурдар аһылыктар диэн. Боотурдар холобур хири дойдуну көрө истэ ону маны бардахтарына куруутун биэлэрин аттарын кэннэ сэтиилээн илдьэ сылдьаллар. Онно онно биэлэрин ыатылар даҕаны симиир иһиккэ ат үрдү барахтылар тирии иһити онно ат хаамыытыгар кымыс бэйэтэ сылдьан дьалкыллан. Мантыкан утах да буолар, аһылык да буолар бүтүннүүтүгэр. Оны эмп буолар ба? Эмп буолар, энергия, энергия, ынырыкта энергетик буолар. Дьэ, үлэ баҕаны күннэр түүннэр үлэлиибиккит. Алта хебеске даһана уонна бу аныгы үйэҕэ туох наҕараадалардааххыный билиһиннэр этэ. Онтон республика үтүөлээх кылгыһыта аатын ылбытым. Ити буоллаҕына 2000 уоһуллааха. Онтон быйыл буоллаҕына туохха лучший предприниматель улууса буолбутум. Онтон буоллаҕына быйыл туох Өктөм нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо аатылбытым. Уонна быйыл онтон туохха тигистим. Үлэ киһитэ. Үлэ үлэ киһитэ диэн наҕараадаҕа. Улахан бириэмийэтэ. Улахан бириэмийэ. Онон дьэ ити сыралаах үлэҥ сыаналар кэмигэр сыаналана турар эбит. Сыаналанар аа. Итинэн оҕолорун сиэннэрин көрөллөр, уонна батыһаллар ботона. Манна дьулурдаах үлэҕинэн итини ситиһэҕин. Дьэ бу Хахаҥ сирин олохтоохторугар баҕа анаан, үтө баҕа анаан бу самаан сайын салаллан кэлбитинэн, үрүҥ тунах ыһыахтар кэлбиттэринэн баҕа анаан тиэтэр баҕастым. Онтон хахам дьонунтан үрүҥ тунах ыһыахтар ыһыллыбыттарынан эҕэрдэлиибин. Оннуттан баҕарыам этэ биир биэ буоллун, икки биэ буоллун, үс биэ буоллун, ыан бэйэҕит доруобуйатын көннөрүн, сиэннэргитигэр иһэрдин, доруобай буолун, чөл буолун. Сахабыт сирин мааны дьоно-сэргэтэ чэгиэн туруктанарын туһугар Дьөһөгөйтөн төрүттээх Айыы оҕотун сылгыны иитэр Мар Прокопьевич Леханов туһунан биэриибитин түмүктүүбүт. Биэриини бэлэмнээтибит Уйбаан Уйгуров, Сүөдэ Тараһап. Аныгы эфиргэ көрсүөххэ диир.